Tarihe geçmedi. Geçse başlayacağız. Evet, xêr ama şaîrê Zazakistan. Zazakistan. Xeyrî mand bû, sax bû, weş bê, manê weşêd bê. Zaza TV rê hemînenî selamî kena, evana baş bê, ayk Zaza TV de görev keno, şuxul keno, kar keno, hemînenî selamî kena, evana weş bê, ez înî serkewtiş wazena. Ez înî, eka ma yew estanik vanî, estanik. Estanika ma zî welatê caw ki Zazayî tede bî. Aya her ser o ez vana. Gina mesela ma a wêre de amey dinya, ez estanik zî wêre ra vana. Estanika ma beytarê Mezopotamya û Dîcle û Firat. Çunkî ez wêre de ameya dinya. Vanî zamanê verê de wêra yew dew de welatê Omînî de yew padîşah beno. Padîşah zaf zalim o, zalimê veşêr, pîsê vêşêr, gurêk nêkeno. Însanê jê zî, eşîra jê zî zaf baş o. Ey şo zeman bê zeman padîşah zewcêno. Yew cenî xwu rê ano, a cenî şeş aşmî hetê jê de bena. Cenêk ra vano to hetanî eka yew gede nêerdo. Vano ti mi rî nêbena. Vano ez çimanê to vecena, ez to fînena na heps. Veynda nayî dano, veynda satorcî dano, yeno, vano ena cenêk çimanê ja vec û bigî fîn heps, çimanê ja ez dekmanê yew şûşa yew qewanozî bigî wêra di ro. Ey celat yeno, serê çimanê ja veceno, çiman dekeno manê qewanozî, cenêk beno dekeno manê zendîyanî. Şo zeman, bê zeman, eno gilana zewcêno, şeş aşmê yona cenêk het manena, a ra zî vano, vano heyra ti mi rî nêbena, ti geda nêana, çimanê ja zî veceno, dekeno manê yew qewanozî, cenêk beno dekeno manê zendîyanî. Ey şo zeman, bê zeman, ez serê şima nêdejnena, şono kam der şehîr, kura de yew cenî veyneno, vano ez ena gêna gên, wazena cenêk zewcîyaya bina, nîşane kerde bina. Padîşah o, padîşahê ser o, vengê padîşahê ser o yewna veng çin o. Gêno zewcêno, kam der cenêk gêno, şeş aşmî het manena, çimanê ja veceno dekeno manê yew qewanozî û cenêk bena dekeno zendîyan. Serê şima nêde heta 39 hebî cenîyan gêno, gêno çimanê jîn veceno, çimanê jîn dekeno manê yew şûşe, beno dekeno heps. Ey inî 39 bî 40 zî şono yew cenêk wazeno ya zî gêno. Ey wexto cenêk gêno yew şeş aşmê cenêk het maneno, niha vecêno. Sefer vecêno, padîşah şono sefer hetanê yew ser nîno. Ey cenîya jê hemle bena, new aşm û 10 rojî qedênî, cenêk yew geda ana. Geda ana navên jê zî oxir pananî. Ey eno yew ser ra pey wexto ki yeno, ehlê jê, eşîra jê, danî dawilo, danî zinaro, şenlixan ronanî, verra şonî, yaşa padîşahîm, yaşa padîşahîm, emrê to zaf bû, ti zaf şêrî. Eno vano xeyr o, vano willa, vano Allah yew gede daw to û namê jê zî oxir o. Namê jê oxir o. Ey vano tamam. Yeno gedî veyneno dişmîş beno, heyra vano ay cenî bînê mi pêro çimê jîn vet dekerdî hefs, vano ez ena çimê ja veca deka hefs. Ko eşîra mi ra vajo eno axay ma zalim û nêbeno. Ay wa dişmîş beno, şono yew eynik ver enî serê xo tiro keno. Hewnêno ki ha ho, eger yew keynek manê eynik da, keyna dêwan da, yanî rindîya ja de ay wa keynek çin a, heway rocî ya, heway vewr sipîn a, heway istarê şiwana berqêna. Eno beno aşiqê ja, zerra jê dekena, vindeno, vano keynê, vano ti çi ya, çi kare ya, vano ti gerek mi ra bizewicîya. Keynek vana heyra, vana ez keyna dêwan a, keyna şêran a. Vano ez to nêgêna, vano cenîya to esta, gedê to estî, vano ez to nêgêna. Heyra vano eke ti soz bida mi tim bigî, ez geda xwu, cenîya xwu çimanê ja vecena, fînena, dekena manê yew şûşa, o zî ya fînena zendîya, vana mi 30 heb newî kerdî, ez ene ê çewresina zî dikena. Gede zî namê jê oxir o, zaten wirdêk o, tu tira vaja seko binê nayê to bigêro. Ene vana ay ziman vana ê mi zî yew vatişê mi esto. Yanî ma vanî şart, yew vatişê mi esto. Eger ti vatişê mi bera ca, berî ca ez to gêna. Xeyr vatişê to, vano ti ay cenîyêk to pêro çimê jîn vetî, çimê jîn dekerdî manê şûşa, ez her 40 cenî çimanê jîn wazena, 80 heb çimanê jîn gêna hetê xo ronana. Tamam, tamam. Veynda celatî dano vano ena cenîya mi zî çimanê ja vec ber deke hefs. Ya zî çimanê ja vecon ber dekeno hefs. Ey padîşa cenîya keyna dêwan rê zewcêno, oxir zî wêrda wirdêk o, lacê padîşa yo. Ey şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman, oxir pîl beno. Oxir pîl beno, ena cenêk oxirî veynena, oxirî ra tersena vana. Wellahî vana eno lacek zaf aqil o. Vano eno peyna peyin yew çî ano mi serî ser. Ey ena dişmîş bena, xwu dekena cil, nalena, nalena, nalena. En milet vano xeyr o, se bîyo to, qiralîçe? Vana wellahî ez nêweş a, vana ena nêweşeya komay da mi, vana nê daya Silêman eleyhîsselam. Ya o xeyr o, vano wella ez nêweş a. Xeber danî padîşa, padîşa yeno xeyr o, vano veynda doktoran de wa bêro ez nêweş a, mi rê îlac berî. Ey doktorê sarayî, doktorê wêrayî, pêro yenî pêsere benî, bide hewnênî, derî îlacan nusenî, asla îlaco ke yarî binusî pey weş bo çin o. Ey cenêk vana, doktorî wexto pêro vila benî şonî, doktorê saray wêra di maneno. Cenêk serê xwu vecena vana doktor, vana ha. Vana îlacê mi esto, ez to ra vana, vana ti zî şo padîşahî ra vac, wa mi rê bero. Îlacê to esto, ti zana. Wey vano çimanê mi ser, hema ti mi ra vac. Vana vac, vana îlacê mi, vana încîr a. Ay încîrî ewta çinî, welatê dêwan şêran de estî, baxçê jîn de esto, wêra di yew încilor esto, verê încloran de di aşmî over încîlan dersneno. Vano, nihay mi ay, îlacê mi. Ey ana kena ke oxirî berşawo wêra, oxir bimro. Şêrî bidî oxirî, oxir bikişo. Ana wa, ey doktor vera xwu dano saray, şono padîşahî, vano mizgînan bide, vano cenîya to qalî ke, îlacê xwu mi ra va. Îlacê ja kura wo? Vano îlacê ja welatê dêwan de cawk şêrî estî, îlacê ja încilor o, încilor o ku di aşmî verê încîlan dersênî. Ay zî vano ancax, ancax oxir şino şêro bero. Başqa yew merdim nişino. Hind oxir namê jê oxir o, û him zî lacê to tira van lacê padîşahî yo qarmîş nêbeno. Vano ancax o şo. Yeno cenêk veyneno, tamam. Ey padîşah veynda oxirî dano, vano oxir, vano ha, vano bê ewta. Oxir yeno. Vano lacê mêrîya to nêweş a, zaf bêhal a. Vano darû ja încil o, vano welatê dêwan do. Lacê mi gerek ti şêrî berî. Ey eno zano pî jê erşaweno merg, yanî rayirê nêhat o. Kam wêra ro şêro tepa nîno. Oxir yeno war, feqet ay cenîyê ke zerrê saray de şuxulênî, xizmetçî, oxirî ra heme çî vanî, vanî ma to baş a, rind a, temîz a, vanî dekerda zendîyan çimê ja zî vetî manê şuşa dî. Ey wexto cenî xwu dekena cila, cenî hîrê ray pêsero kuhena. Wextê ke dêwî hîrê ray pêsero bikuhî, vengê jîn şono maya jîn. Wexto keynek senî hîrê ray pêsero kuhena, vengê ja şono maya ja. Namê maya ja zî Lolê ya. Lolê yena vana keyna mi xeyr o? Vana dayê, vana meno 40 heb cenî çimê jaw kena 80 heb û enî çiman zî bigî wa bêrê hetê to. Badê ewta mi ra tiraweno. Vana tamam keyna mi. Ayna dana cenêk, cenêk şona. Ey zerrê saray de xizmetçîyan zî oxirî ra vato ma to çimê ja vetî, ma to filan ca da, filan ca da, filan ca da. Ey oxir yeno war seku, padîşay, qala padîşay ser o qal çin a, oxir gerek şêro. Oxir vera xo dano zendîyan, şono maya xo veyneno, xatira wazeno, vano dayê îdare bik. Înşallah ez ko şima ewta ra bixelisna. Ez şima heme çewresine ez ewta ra xelisnena. Maya xo ra xatir wazeno, may derî duan kena, eno vera xo dano yeno, istora xo wenîşeno, vera xo dano welatê dêwan, rojawan. Şono ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şono. Şono manê serê yew koy, mij û dûman û wêra şono yew binê yew dar de vindeno. Dîk yew mêrdim hame yextiyar û erîşa jê sipîna, nûr erîşa jê ra varena. Selamu aleykum, aleykum selam. Ewlad, lajê mi, xorto, tu kura şonî? Vano, wellahî, vano, ez lajê filan padîşa ya, vano, pî mi zaf zalim o. Vano, eşîra ma, halqê ma zaf baş o. Vano, pî mi zulm keno jîn, zulmî zavêr zulmî ser o keno. O vano, maya mi zî çimê ja vetî dekerdî zendîyan, vano, yew cenîya jê esta keyneka, vano, çimê ja ya vêşêr nêveyneno, keyna dêwan a, vano, mi ra vano, şo încira baxçanê dêwan a bigî be. Vano, ya qest ne ana kena ke ez şêra wêra bimira. Ê eno yextiyar vano, bo lajê mi ra bonî, vano, ti yew însano zaf temîz, zaf baş î, zaf rind î. Vano, ez yew çî to ra vana, vano, goş mi niha. Vano, tamam dato. Vano, hon to rê ena dismala mi bigî, key ti kewtî tengê bigî dekmanê aw, ti çi biwazî yeno. Ay wew, dismal, vano, yalniz ti wenîşî zî bidî piro, ti vajî mi ber kura to bena wêra. Vano, tamam. Dismal enî dekeno tonika xo ra hewnêno yextiyar vinî bi. Vano, yalaniz wexto to ena dismal wenîşte, to va mi ber kura, ti şonî berê dêwan ver vindenî, yew bano xirabe wêra, yew dêwa yextiyar wêra ya. Ya ra daysî yewna dêw esta, xelisîyaya, gedê ja estî. Gedê xo gêna lawnena, memiko yew dekena fekê gedî, memiko bînê zî fînena polê xo ser. Ti pey ra yewaşa şo vengê xo mek, memikê ja dek fekê xo lez lez bilawe û şitê ja dek pîzê xo. Wexto ke to memlel war ke to şitê ja we, ti benî hewa ewladê ja, ti vajî se ya êdî vengê xo nêkena. Tamam, tamam. Ey eno dismal wenîşeno vano mi ber welatê dêwan. Ey senî wenîşeno şono berê dêwan ver peya beno. Ewnêno dêwa yextiyar berî ver da, ya ra yewaş vêreno şono der. Dêwa bînê der da, gedê ja dest o, tira hes kena, gedê xo miçî kena, boyî kena. Dî gedê xo lawna, memikê xo deke fekê gedî. Memiko bînê vist polê çepî ser, eno pey ra şono yewaş memikê ja dekeno fekê xo, laweno, şitê ja war keno. Cenêk vana, ha hay, vana ti mêrdim î, vana to seke, vana to şitê mi we, ti herok to şitê mi war nêkerdê bîya, ez ka to loqman rê parçe parçe ka. Vano vaj ti çi wazenî? Eno vano kî, vano dayê mi şitê to we, ti bîya maya mi. Vano hal hewalê min û pî mi ana wa û mêrîya mi ana wa kena, ez erşawita welatê dêwan încirêk, di aşmî verê înciran dersênî. Vano xo dekeda cil oynî kena, ez ameya ewta kî dêwî mi bikişî. Cenêk vana lacê mi, vana dêw, welatê dêwan dûrî yo, ti nişnî şêrî, vana tu rayirê nêhatî yo, ti şêrî ti nînî. Ey ana wexto qalî kenî gedê dêwan yenî zere. Şeş hebî gedê dêwan zî estî, o zî ser o bî hewt. Gedê vanê ha dayê eno çi yo, boya Mehmûdîyan yew tera yena, boya mêrdima yena. Ena vana qalî mekê, vana eno zî yew şima şeşî, eno zî memikê mi werd û şit bî, bî hewt, birayê şima hewtinan o. vana zaf vêşî qalî mekê. Ey enî yenî dêw vana kî vana bo mi ra veynda lacê xwu nê pîlî dana, vana tu şonî baxçê dêwana yew seleka încilan gênî yenî. Ay încilorok verê încilan dersêno di aşmî over. Ey eno lacek rayîrî ser nano, ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra şono încilanê xwu çîneno, gêno, ano dano oxirî. Oxir încilan gêno, xatir jîna wazeno, vano ez şona. Maya dêw vana kî oxirên bewnî mi ra bo. Vana ti şonî yew gure bêro to serî ser, lez bêetê mi. Vana tamam. Ey eno gilan dismala xwu ra vano, hadê vano mi ber welatê padîşayê pî mi. Yeno welatê xwu de ro beno û înciran gêno dano pîyê xwu, pî jê înciran beno dano cenîya, dano mêrîya jê. Mêrê încilana hewnêna vana heywax, vana eno merdimo şîyo încirî wêra erdî. Ez ko xwu rê ê dest seka. Ey oxir încilan dano jîn, gilana şono zendîyan de, heps de maya xwu veyneno, vano dayê îdare bikê, ez şima ewta ra xelisnena. Ey yeno may înciran, mêrî înciran wena de încirî welatê dêwana hamey îlac û melhem û kam bor weş beno. Ya bena saxlem, ey soza ma, bêza ma, şeş aşmî qedênî ya oxirî ra hewnêna çimanê jî ra tî ra tersena. Vana ena mêrdimî ra ez tersena. Eg ez yew çî nîyara serê jê ser, eno ano mi serî ser. Wardena, dişmîş bena, gilana xwu dekena cil. Genela xwu dekena cil, nalena, way, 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 tansiyonê mi warîş, şekerê mi warîş, nêza çî mi warîş. Ey veynda doktoran dayîn, doktorî yenî pê vana veynda padîşayî dê, padîşah yeno, xeyr o kralîçem, vano wellahî ez nêweş a, halê mi çin o. La ma sekî îlac, vana îlacê mi çin o ena dinya, îlacê mi tek şitê dêwan o. Ay şitê dêwan zî oxirî vêşêr yew nişo şêro bero. Ancax oxir şono. Ya vano oxirî to rê încîrî erdî, to încîrî werdî, ti baş nêbîya. Vana wila ez baş bîya, ez gilana. E nêza nezer mi guneno, e nêza se beno. Veynda oxirî danî, vanî lacêm, vanî ha, vanî ena mêrîya to gilana nêweş a. Vana şitê dêwan wazena. Vana to vêşêr zî yew nişêrî bero. Ey oxir zano ya mergê jê dima ya. Erşawena rayîrê dûrî, rayîrê nêhatî ki oxir bimiro. Oxir gina ustora xo nişeno, ha uta, ha wêra, ha uta dano dismala xo ro şono berê dêwan ver peya beno şono der, ma jê vana dêw, vana lajêm ti amey, vana ez ameya. Vana lajêm xeyr o, vana wellahî, vana xeyr o, vana gilana mêrîya mi hîle kerdo, oyn kerdo, ez erşawita ewta şitê dêwan. Ey vana lajêm şitê dêwan, ez ko şit bida to. Şit gêna dekena manê yew meşko, dana oxirî û oxir wenîşeno ustora xo yeno hetê pî xo. Vano bawo mi niha erd, mi şit erd. Ey gêno şit beno dano bide, ya şitî ra hewnêna, şitê dêw zaw weş o. Vana heyra, vano eno oxir şî wêre ra şit girot erdo. Wellahî ez ê dest nêxelesena, ez ko xwu rê seka. Ey oxir senî ki yeno wêra, şit dano jîn şono gina ma xwu ra vano dayê ez hameya, ez şiya filan kes hameya. Ey yeno şono heps maya xwu veyneno, ma jê ji derî duan kena, yeno ke şo zeman bê zeman, yew ser qedêna gilana mêrîya jê xwu dekena cil, nalena, çîzena, vana ez nêweş a. Yaw xeyr o ti nêweş a, padîşa ra vana padîşayim, to kê to di yew qoltix çin o, yew çî çin o kê ser o roşî. A padîşa vano eger ti qoltix wazena şe to çi qoltix vana bige. Ha, ney vana, enê qoltixî nî. Vana qoltixê mi esto welatê dêwan do, vana ay qoltix wexto kê ê wenî şenî, vano dinya de çi sazî estî danî piro. Çik heywanî, mîçikî, qertelî, şalûl û bilbil estî, wexto tu wenî şenî în tede veyndanî. Vanî şima gerek ay qoltixî berî. Ay qoltixî vana oxirî vêşêr zî yew nişo ber. Veynda oxirî danî, oxir gilan yeno ya. xeyr o, vano lajê mêrîya to nêweş a, kê pîja de, welatê şêran de, vano niha merdo. Yew qoltix wêra do, van ti ger şêrî qoltix ber. Bawo ez senî wa qoltix bera, welatê dêwan û zor û ez nişna mi kişenî. Vano lajê mi to vêşî ew nişo şêr ber. Oxir gilana şono xatir ma xo ra wazeno, yeno stora xo nîşeno, vera xo dano welatê dêwan. Dano welatê dêwan, ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra şono, etê maya xo na dew. Ena vana oxirê mi ti gilana hamey, vana ez hameya, lolê. Van ti xeyr o, vana willahî, willahî, vana ez hameya, vana aya gilana oynî kerdî, vana ez erşawita, o vana welatê dêwan, vana wêra dî o qoltix esto, ti gere şêrî berî. O vano ez nezana kura dû, o ne ez şêra. Ena dêw vana oxir lacêm, vana welatê dêwan, vana ti nişnî şêrî. Qoltix ti nişnî şêrî berî. Vano ay qoltix zaf zor o. Vana yew havila mi zî to rê çin a. Yalaniz ma û în pê qalî nêkenî. Ma pê duşminî. Ma mêrdimî yewnana kiştî. Ma kura veynî ma pêro danî. Vana yew havila mi to rê çin a. Feqet vana ez to ra tay çî vana ti gere goş minî. Seke vana ay cilanê xwu vec, ay kaxdo ke ya nişt û da û to ay kaxidî bid mi. Tay cilanê keçelan ê, yanî ay ki pars gêrenî. Xwu pay ke yew kelpaçe zî xwu serî sen, wa lastikê to, cilê to pêro diratê bi. Ustora to zî ewta bo. Vana ti şo berê jîn ver bid bero. Wexto ke ya va şima kamî, vaj ez rêwîya ewta ro vêrena. Ez veyşana, teyşana, qay Allah yew parî non bi mi ez bora, wa sedeqê şima bo. Ez zaf veyşana. Ti ana tira vaj, ya ku yew çare to rê veyno. O vano wa lacê min o pîl zî to rey bêro, dewa jîn to rê tarîf biko wa agêro. Ey vano temam. Lacê xo no pîla vana, vana oxirê rey şo heta wêra wa agêro. Lajo pîr ha uta ha wêra ê gêno yeno vano oxir, vano a bo, vano dewa jîn aya. Aya sara jîn a, vano şo, vano Allah to bixelisno, vano ez zî newtana bêro dedaş. Oxir şono dan ey niha zî mêrîya oxirî zî gilana kuhaya, maja lolê ameya, vato dayê, bownî mi ra bownî. Ez oxirî erşawena hanî yeno qoltix to het ra bero. Wexto o senîk hame ê piro dê bikişê. Heta şima ê nêkişî rehetîya mi çin a. Ey dêw gilan, lolê gilan şona, ey oxir şono ha uta ha wêra şit dano berê jaro, ya yena berî ver vana şima kamî, eno van ez a, vano ti kamî, vano ez yew feqîr a. Tira hewnêno, vano ti çi gêrênî, vano wela ez xo rê pars gêrena, vano ez veyşan a, çî çin o ez bora, yew loqmê no bidê mi ez bora reyû ya. Vana ti oxir nî, vana nê heyra oxir moxir ez çî nêsasnena. Ey vana ti kamî, ti kure ra yî, pî to kura û ma to kam a? Heyra vano ez gede bîya wirdêk be, ma û pî mi merdî, o vano ez xo rê pars gêrena, vano şo halê mi ra bewlî nîyo. Enî vanê, ey ena dişmîş bena, ey vana madem ana bê zere ta ez no bida to. Oxir şono zere, ena vana eka ti oxir nî, heyra vano ez oxir nîya, yaw çî ti mi ra vana oxir oxir. Ez oxir nîya. Ey nihay no wenî, nihay vana kî, dêw vana, vana temam, vana ewta hetê ma de bi, madem kî yew dê to çin o. Sohbet dek, enî cayan biro, na bik ma ku loqmê no bid to. Ey wexto ana vana, oxir şono destê ja vano, ti ana yew ca bida mi, vano ez ewta şuxulêna. Ey şand beno, dêw oxirî vana, vana madem kî ti ewta benî, ay cilanê xo nê kena vez ewta di rone, ma tay cilanê weşan pay. Ey oxir cilanê xo vezeno wêra ronano, dêw vana ecêba, vana ene layin cilanê jê ra bigêra. Aya kaxido keyna mi dawo bide tede nêbo, eno ecêba oxir nêbo. Ey cilanê jê û torbê jê ra hewnîna tay no mono wişk tede û va sewbîna çî çin o. Vana nê oxir nîyo. Ey şand beno, pêrey di gêrenî, vana madem kî ti ewta bê, ez zerrê ena qesd, ena saray de ez to biçarna. Oxirî gêna çarnena, oxir saray ra hewnêno, kuray ja hewnêno, heway aqut û almast û maşallah, maşallah. Kam de ca şono, cawo bînî ra daha rindêr o. Ey oxir tay şûşê wêray vano, eno şûşê çî? Vano, ena şûşa pîl, vana çimê 40 hebî cenîyan tede o. Her cenî di çimana 80 heb o. Vana ena şûşak verd, ena bînê zî ti fînî kamî, vana xerqêno. Ena bînê awak ti tede ti kura ro bikî weş beno, baş beno. Ay waw e. Oxir pîzê xwu vano enî mi rî benî. Ey înşonî tadênî niha vana kî cenêk va, dêw vana oxir vana hewnê mi yeno ez rakuena, vana ti ewta berî ver vind, vana oxir hame se veynda mi de ez ê kişena. Eno vano ti şo rehet rak. Oxir bîro ez kera dana ser û kişena. Ana wa, ana wa. Efo bikinê zawen. Eya rakuna, oxir şono zerê qers ra gêreno, ay şûşanê xo gêno, kilîte kanî ku berî ser o. Ber akeno şono nanê xo gêno û yewna şûşa zî wêre da. Wexto ke dêw ra perseno vano eno çi yo? Vano ay zî ruhê min û keyna mi tede o. Eger yew zaf bişidêno, ez mirena. Tira pey bişidêno, keyna mirena. Ana waw vano ana waw. Ey oxir şono ay şûşan gêno vera xo dano odê dêw, şono odê dêw gêno tayê aw fîneno dêw ser, dêw xerqêna. Dêw xerqêna şûşanê xo hemîna gêno û vano hela veyna ana wa raşt a raşt nîya. Tayna aw fîneno ser, dêw xo aqilêno. Dêw xo aqilêno. La vano ti oxir î? Vano ez oxir a. La to ez qey xapêne? Vano ez to xapênena ya. Gêno a şûşa ki ruhê ja o, keyna ja to gêno senî ki şidêneno, dêw kuena mirena. Dêw kuena mirena, eno şûşanê xo gêno, vera xo dano maya dêw. A dêwa jî ya ki ma jî ya. Yeno tira vano bonî mi ra bonî, şima mi rî zaf hewlê kerda. Vano ez semedêk binê hewla şima di nêvinda, bêrê ma şêrê saray, mi da piro mi dêw kîşt, ay mal, mulk, saray, altun, zînetê ja pêro wa şima rê. To senî wa kîşt? Vano wela mi ya kîşt. Pêrê şonî eger dêw kîşta, vano wa ena saray pêro şima rê bo. Yalnız şima and hewl mi rî kerda, vano yewna hewl mi ra bikê, vano ay qoltix wêra esto ya giran o, ez tena nişna bera war. Ey în zî dêwî lajo pîl dano piro qoltixî ano war. Qoltixî senîk ano dano war. Ey na vana, dêw vano, oxir vano wa saray şima rê bî, vano ez êdî şona. Ti şonî e. Vano şo lacêm, yew gure to qewmîya gilana bê, vano çiman ser o. Rayîrî ser rano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yeno welatê pî xo. Yeno welatê pî xo, pî vano, vano lajê mi ti amey, vano ez ameya bawo. Vano to qoltix e, vano mi qoltix e bawo. Qoltix kura wo, maşallah, qoltixî veynenî, veynda nay danî. Veynda keynek danî, keynek yena şona qoltixî wenişena, qoltix çiqaq sazî estî danî piro. Rabînê bide wenişêna, çiqaq mîçikî, teyrî, tembûrî dinya de estî, wîç wîça jîn tede yena. Keynek vana qoltix enî yo. Vana wellahî oxirî sek kerdo, yew çî erdo serê maya mi. Eger nêerdê serê maya mi, ma xo ra vak oxir ame oxirî bikişênê. Ey oxir dano ya, oxir ver bi ja şono a awka kêpey xerqînî fîneno ja. Fîneno ja ya xerqîna. Ya xerqîna ey na yeno. Oxir fîneno pî xo zî, pî zî xerqîno. Oxir zerê qesre rê saray gêreno wêr ra çandik nay estî. Mêrdimî estî fîneno jîn în pêro xerqînî. Pêro xerqînî oxir vera xo dano nihay. Hepsxane vano dayê, vano îdare bikê, zah nêmendo şima bixelisna. Vano ewta vindê ez yena. Oxir gilan şono vera xo dano nihay, vera xo dano saray. Eger cenêk hanîka aya mêrîya jî hanîka xerqeya. Gêno tayna aw fîneno bide. Aw fîneno bide ya xo aqilêna. Vana oxir ti se kenî? Vana oxir se keno? Vana to çi erdo oxirî ser? Vana oxir meşidên, ti ruhê min wêra de nêteqnî? Oxir vano ez teqnena. Vano oxir ez ciwan a, ti nêkî? Vano ez zî ciwan bîya. Vano eno raya hîrin ana ti mi erşawena welatê dêwan. Vano ti nêvana eno oxir dêwî ê kişenî? Vano qey ti Allay ra nêtersena? Oxir mek, vano wila ez kena, veynda pîyê xwu dana, vano mi pîyê xwu xerqnaw. Veng ra veynda mi de, oxir şûşa za senî şidineno, ruhê ja teqeno, ya mirena. Ya mirena, oxir gêno fîneno ay wekîlêk wêra dî, fîneno rîjîn hemîna, în xwu aqilên saray. Fîneno pîyê xwu zî, pî jê zî xwu aqilêno, veynda însanan dano, vano bonî mi ra bonî. Vano eno pî min o, vano ez eno hîrê û çar ray semedê ana way, ez erşawita welatê dêwan, ez erşawita rayirê nêhatî, vano ez şîya hameya. Vano sem semedê ena keynek, vano çimê jê ena keynek vêşê çî nêvêneno. Vano 40 heb cenî, vano çimê jîn veteka heps do vano. Vano sûcê enî ez şîna pî min o, ez bikişa, feqet vano pî min o ez ê nêkişena. Vano şima eşîra jê yew halk virazê, yew mehkema virazê, vano ceza biderdê, ceza jê çi bi, vano ma kenê. Enî dişmîş benî, vano oxir, vano eno pî to yo, vano ti nêwazenî ê bikişî. Semedê ay wa ti nêwazenî ma ê bikişî, ma ê teber kî, wa eno melmeketê ma ra şêro, wa rayna nîro ewta. Oxir vano temam. Pî xwu ra vano ti şo, vano ti rayna mey. Ê gêno erşaweno şono. Oxir zî vano ewta di vindê ez yena. Vera xwu dano hed şono zendîya, eger heme 40 heb cenî wêra ra. Vano dayê ez hameya, vano oxirê mi ti hamey, vano e, vano dayê bê ez çimananê şima weş kena. Ay qawanozê çimê wêra welatê dêwanan çimê jîn erdî. Beno yew legan wêra ronano, aw dekeno ma, vano Bismillahirrahmanirrahîm. O a dismalak a yextarî daya bide dekeno manê aya aw, verê çimanê ma xwu şuweno, pa dekeno zere. Çimanê zaya şuweno, çimê desa weno, çimê ja weş benî. Vendana, vana way way, vana mi gilana dî, vana ez gilana mi dî. Ey wexto ana vana veng şono ay cenîyanê bîna, în zî duan kenî, în zî bermenî, vanî wela çimê ja weş bî ko çimê ma zî weş bî. Ey oxir tek tek çimê ay cenîyan dekeno manê ay leganî, gêno şuweno û çimanê jîna nano. Şuweno çimanê jîna nano, pêro weş benî. Pêro weş benî, în gêno xwu ver şanano, gêno ano saray, vano şima heta estî ena saray de ewta de benî. Borê xwu rê bigêrê. Mi pî xwu zî erşawit welato xerîbê da nîno. Ey oxir hêdî wêra beno, newe ra zewcêno, yew cenî xwu rê ano, oyo maya xwu wêra de qiralê ay halqê xwu kenî. Dêmekî gelê Zazaya, kê neheqê yewî bikî, a neheqê yena kê ser. Gerekê neheqê yewî nêkî, gerekê durust bî, gerekê baş bî. Wexto to nebaşê to yewî ke, maya mi ra mi hemtey vatê, vatê mek kesê kesa, vatê yena serê pisê pisa. Zulm yewî mekênê. Wexto to zulm yewî ke, ya yeno gedê to ser, ya yeno cenîya to ser, ya yeno to ser. Zulm nêmaneno. Ewta estanika ma qedêna, ma xatir wazenî, gelê Zazaya, heway ma nîya, bow milet şi seçimî, her kes belediya xwu vet, her kes milletvekilê xwu veceno, her kes başbakanê xwu veceno. Ma yew muxtar zî nîyo. Eyro ti Diyarbekir de bîle bigêrî, muxtarêk eger 500 heb muxtar Diyarbekir ra, enîna 400 heb Zazay. Ama bi nameyê xwu, bi irf û edetê xwu, bi kulturê xwu, bi ziwanê xwu rey nêdekenî seçîm. Dawula şarî danî piro. Heway şarî kenî, teqlîtê şarî kenî, heway şarî kay kenî. Ay wa benî muxtar. Ay wa faydê jê ma rê çin o. Ma vinî benî. Semedê ay way ma bi ziwanê xwu, kulturê xwu, irf û edetê xwu, heme çî, wexto kê ziwanê xwu nê, çinê bû, kê zî çinê. Mehmudê ma, ez xatir şima ra wazena. Peki, oxir bo bira. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, güzel. Valla çok, çok yorgundum. Çok ısrar etmesek çok yorgundum bugün. Vallahi bu sizin diliniz, halkımızın dili, hepimizin kökeni budur. Herkesin sizin yarınız kadar hiç olmazsa bu dile sahip çıkması lazım. İnsanlar sahip çıkmadığı için bu insanlar utanmalıdır. Yani herkes ana dil, ana dil diyor ama ana dile sizin kadar emek vermiyor. Ben size çok çok teşekkür ederim. Vallahi Mahmut Bey, bak, bak görüyorsun. Şimdi tekrarladım. Bu hikaye tam kaç sayfa? Bir, iki, üç, dört, 10 sayfaya yazdım. Biraz kısa kısa da anlattım. Biraz Yok, güzel anlatıyorsunuz. Bundan daha güzel bir anlatım da bulmak biraz zordur. Evet. Görüşmek dileğiyle diyelim. Saygılar, sevgiler. Bizde de saygı, Bizim de bir kusurumuz varsa affedin. Estağfurullah, teşekkür ederiz. Ya, herkese bayram, iyi bayramlar. Bayram geliyor, onu da diyelim. Evet. Bizim burada bayram geliyor, bayram. Doğrudur. Şeker yiyeceğiz. Şeker yiyeceksiniz. Helal hoş olsun. Evet, teşekkür ederim. Hadi iyi akşamlar. Oldu. Sağ olun, var olun. Evet.